Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Быракаан нэһилиэгиттэн 47 эдэркээн киһи аттаммыта, онтон 26-та кыргыһыы толоонугар охтубута, 21 ахтылҕаннаах алаастарыгар төннөн кэлбиттэрэ. Сэрии ыар сылларыгар аас-туор кэмнэргэ нэһилиэккэ хаалбыт дьон эмиэ хоргуйуу утары, кыайыы туһугар охсуспуттара. Яковлев Герасим диэн киһи бэрэссэдээтэлинэн ананан кэлэн бу нэһилиэги хоргуйуттан быыһаабыта диэн дьоннор ахтаннар махтаналлар этэ. Биһиги нэһилиэктэн биэс эдэркээн кыргыттар Сангаарга чох хостооһунугар үлэлии барбыттара. Биэс буолан барбыттара, олортон түөрдэрэ эргиллибиттэ. 1942 сыл бэс ыйын биир ыраас сарсыардатыгар бэбиэскэ кэлбитэ. Кинилэр истэригэр сүүрбэччэлээх Владимир Павлов аата эмиэ баара. Хорсунун иһин мэтээл албан аата иккис истиэпэннээх, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии бастакы истиэпэннээх уордьаннарын кавалера Владимир Спиридонович Павлов бүтэһик дьоруойдуу кыргыһыыта Латвия дьоҕус дэриэбинэтигэр буолбута. Онтон бүтэһик тааҥка буоллаҕына кинилэри табар, аттыларыгар снаряд түһэн, ким өлөрө өлөн, бааһырара бааһыран хаалан Биир эрэ киһи тыыннаах хаалбыт, гранататын туппут, тааҥка үүрбүт. Тааҥканы үлтү тэптэрбитин кэнниттэн, гранатанан бырахпытын кэнниттэн аны дьэ ураа хаһыытаан дьэ атаакалаан истэхтэринэ аны биллибэккэ хаалбыт туох дот баара эбит кистинэ сытар. Таһыраата граната өссө биир ылыммыт даҕаны ылыммыт даҕаны ол дотка үүрбүт. Уонна ол тиийэн быраҕаттаабыт дьэ тугун ол дотун. Уонна ол онно кини бүтэһик сырдык тыына быстахтаабыт. Быракаан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Чуручанов эйэлээх олох иһин дьоруойдуу охтубут хорсун саллаат туһунан оҕо сааһыттан истэн-билэн улааппыт буолан, убайбыт хорсун суола диэн хоһоон суруйан бэйэтэ матыыптаан дьоруой аатын үйэтиттэ. Быракаан сириттэн сэриигэ аттаммыт көрбөтөх убайбын Билигин Быракаан нэһилиэгэр Дьоруой аатынан уулусса баар, сэрии бэтэрээннэрэ улааппыт олорбут дьиэлэригэр кинилэр ааттара киэн тутта суруллан тураллар. Быйыл Кыайыы 75 сылын көрсө саллааттарга болуоссат оҥоһуллан өйдөбүнньүк бэлиэ туруоҕа. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.